los nombraron y en Machiavelli. Bonvenon la declaraciono de la germana en Esperanto. Dio mi covros kelkain vortoin en la germana qui estas kunmetajoi qui estas samsignifaj kiel kunmetajoi en Esperanto. Ekzemple, vaŝbier, vorto por la vurso, estas el vaŝen, kiu signifas lavi, kaj bier, kiu signifas urso. Vishtuch, Vishtuko, el la vortoj vishen, vishi, kaj tuch, tuko. Hantuch, mantuko, el la vortoj hand, mano, un kaj tuch, tuko. Essstäbchen, manch bastonetto, aus el la vortoj es, kissing has mangi, stäbchen, bastonetto. Machien, estas la et, kai stab, estas la normala forto de stäbchen. Der stab, la bastono. Sed kiam gi havas la hien sufixo, kiu samas al et, la a, en tiu vorto, kai aliai, fariĝas e kun la umlaŭtoj. Ore, teilnehmen, partopreni. El, der Teil, la parto, kaj nehmen, preni. Notizbuch, buch. Notlibro, von el, notiz, noto, kaj buch. Libro. Sonnenschein. Sunbrillo. El di sonna. Bei schein. Brillo. Königin. Regino. El vortoi. König. Kai la ina suffixo. In. Königin. Regino. Staubsauger. Polvsuchilo. Staub snifas polvo. Kai suchilo estas sauga. Er sufixo havas signifojn kiu estas simile al ilo, anto kai isto. Basa melona. Aquo melono. El basa aquo kai melona. Melono. Tiergarten. Besto giardino. Del vorto tie, besto, kai, garten, giardino. Sed oni hodiaŭ jam uzas la vorton zoo de la angla. Gottesdienst, Dio servo. La vorto Gott, Dio, kai Dienst, servo. Tagebuch, taglibro. Il vorto tag, tag, tago, kai buch, libro. Jahrhundert, jahrzento. Del vortoi jahr, jaro, kai hundert, cent. Zusammensetzung, kunmeto, au kunmetezzo, kunmetajo, de zusammen, kune kai setzung kiu estas meto aŭ metezo. Kiam la germana kunmetas vortojn estas iam konektilo parto kiel en tagebuch taglibro por pli faciligi la elparolo. Tiu konektilo povas esti e en n ENS, ENS, ER, S, AU, ES. La reguloi, por kiam uzi kiun konektilon, estas tro kompleksaj kaj excepto plenaj, do pli bona simple lerni la kunmetojn. La fina parto de la kunmetaĵo determinas ĉu
estas substantivo, verbo, adjektivo, kaj tio plu. Kaj se substantivo, kiu genron ĝi havas? Do, Waschbier, Bier, estas la lasta parto de la vorto, kaj iĉa vorto. Do, Waschbier, la vorto, estas iĉa vorto. Teilnehmen, nehmen, estas verbo, do la vorto estas verbo. Tio estas ĉio por nun, karaj, ĝis la venonta fojo. Konektile kun kolelele. Konekt kon konekt. Connect.